Basi yochita ngozi mosakhalitsa motsweka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver chipa tsogoleri. Ngati ndi utsogoleri, ndi zoona zimene mukunenazi, koma ngati mtsogoleri akulandira katangale, nanga dziko lita? Mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye, nanga dziko lita? Ngati president amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale, ndi nchifukwa chake dziko sili kusintha. Sakudziwa basi yochita ngozi mosakhalitsa motsweka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver chipa tsogoleri. Ngati ndi utsogoleri, ndi zoona zimene mukunenazi, koma ngati mtsogoleri akulandira katangale, nanga dziko lita? Mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye, nanga dziko lita? Ngati president amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale, ndi nchifukwa chake dziko sili kusintha. Lero bwanji a Richard Chimwendo? Lero bwanji a Richard Chimwendo? Mawuwa bwa sakukubandulani? Nduna zake ngati zikupanga nawo katangale, nduna zake ngati zikupezeka zonena zokuti zikumalemba anthu ntchito, kammenyeni wakuti, kampheni wakuti, nduna za purezidenti zikumatuma anthu, kansakeni Ntanyiwa, mummenye Boni Kalindo, mupange chotheka mumphe Boni Kalindo, mumsake wa Bakili TV mumpase. Ndunatu za president zimenezozo, ngati ndunazo zikupanga zimenezozo, dziko liyenda bwa? Kudana ndi anthu amene akunena chilungamo. Muli bwanji a Richard Chimwendo Banda? Mwaswera bwanji ya Mkwezalamba? Mwaswera bwanji ya Gift Trapence? Mwaswera bwanji Annabel Mtalika komanso amphaso Sambo? Mwaswera bwa? Mukulowera kuti? Mukupita kuti? Mwatengana magalimoto, mukulowera kuti? Manyazi bwa? Amalawi, anthuwa atagwidwa ufiti ayitanana kuti akakumane. Kutero ku mdipiti wa president ukuyenda usiku kupita ku Mzuzu, akuyenda ndi usiku kupita ku Mzuzu. Ine ndiye ndikuadikirira pa agenda, ndikangwaona kuti angoti pya, ndikhala ndikuwalondola mpaka ku State Lodge ku Mzuzu kumene akupita kukakambirana zokambirana zawo. Ndakhala ndikunena kunena kuti kulibe kubera chisankho. Wa Bakili Muluzi wakhala akunena kulibe kubera chisankho, anthu simmakhulupirira. Ndikufuna ndithokoze maripota a Limpopo FM komanso a Bakili Muluzi amene mukugwira ntchito yotamandika. Amene mukugwira ntchito yotamandika, simukuchedwa iyayi. Amalawi, ndikulandiranso maripoti kunena kuti ku Kasungu, ku Nguluwe ya Nawambe, usiku wina uliwonse kukulowa magalimoto aboma siku ndi siku, siku ndi siku, in and out, siku ndi siku. Kumene kuso akhazikisakonso ngati zimene tazipeza masana kuka Kanengo, zilinso ku Nguluwe ya Nawambe. Olo mukazithawiseko, koma taziwa kale. Ndanenatu kuti sindikunyamuka, sindikunyamuka. Ndachita extend holiday yanga. Sindikuchoka ku Lilongwe kuno, sindikuchoka m'Malawi muno mpaka ntaonesesa kuti zachisankhozi tonse takhutisidwa. Ali koma ndiyo tilagwira, tukanangonyamuka uzipita. Palibe kunyamuka, azisogoleri, ndili momuno mpaka ndionesese kuti kodi zazisankho zatha bwanji. Amalawi, mafunso nkumanena kuti zikutheka bwanji malo osungira matumba achimanga kumakasunga koso ma national ID? Registration yonse imene yachitika ili null and void. Annabel Mtalimanja watitayisa nthawi yathu ndithu, kuononga mabiliyoni a boma pa zinthu zopanda ntchito, pamene Amalawi mbali inayi akudya chiteze. Kuipa mtima ngati bambo ako. Ndinakuwuzani Amalawi kunena kuti kulibe kubera ujeni zisankho, tikhale tikuwalondola anthuwa, ndipo tikuwalondola anthuwa, ndipo sitikuwasiya anthuwa mpaka siku loponya chisankhocho chitafika. Amalawi konse kumene muli, musadere nkhawa. Awatu tili nawo awa, sitikuwasiya awatu, tiyafinya. Akanakhala mthirani na mmanja boys akanatchula kuti kodi tafinya chani. Popo ndi Comrade Mtanyiwa. Akanakhala a Ben Longwe akanatha kunena kuti tazembewera, koma ife tikuti awa sitiyasiya mpaka kufikira tsikulo. Masanawu mmene ndimakonzekera ulendo wopita ku Mzuzu, kumasanaku ndinazungulira mtawuni ndipo ndadusana ndi Amulo, osati Amulo, osati Amulo akumwanza iyayi, Amulo akumwanza iyayi, koma ndadusana ndi Amulo ali pa Benz yawo, atavala chipewa chawo cha green cholembedwa MCP, atakoleka khadi ya MCP mkati mwa galimoto wawo pa mirror galasi imene imakhala mkati mwa galimoto, ndipo anali ndazi zawo mgalimotomo. Tadusana pa Biwi, pa Puma filling station. Ine ndinali pa Honda ya silver. Muli bwanja Amulo? Muli bwanja Amulo? Munandiona? Mukanakhala kuti inuyo, mukanakhala kuti inuyo Amulo ndi amene munandiona ineyo, ndekuti kunali kuaitana polisi kuti munthu chatamuona, tiye timthamangire zikwanje, ndiye kuti zinyawu zikanavalidwa. Koma nanga ife sitimakhulupirira Mulungu wakumwambayo? Tangodusana nanu, ndikungokuonani kuti Amulo ajawo akupitapo. Ali koma Comrade Mtanyiwa ndiwe mfiti. E, navaladi chipewa cha green. Ife tutadusana nanu tinali pa Honda ya silver, muli ndazi zanu mgalimoto. Amalawi, ampaso sambo Annabel Mtalika ayitanidwa kukakhala nawo ku mkumano umene uliko chigawo chakumadzulo, umene akakumane ku Mzuzu. Ayitanidwa. Angakhale Annabel Mtalika akufuna kuwapusisa Amalawi ndi kuwauza zonoti ine ndinakafikako kumaloko. Amalawi, zonsezi ndi zamkutu, musazimve iyayi. Kodi malo aja kumasungisidwa chimanga, kumakhala chimanga chathu cha ifeyo Amalawi, lero lero zatheka bwanji malo mokhala chimanga iwo aja ndikuasandusiramo center yomapangamo zawo zobera zija? Amalawi, palibe kupusisidwa. Anthu aja agwidwa, agwidwa. Amphaso Sambo, zonse zimene mukuyankhula zija palibe chimene chingampindulire Mmalawi. Inuyo mwayitanidwa ndi apresidenti kuti mukakumane nawo usiku uno. Annabel Mtalika ayitanidwa ndi apresidenti kuti akakumane nawo usiku uno. Wina ndani? Mkwezalamba wamaso ngati somba, somba ija imatchedwa akuti kodi somba imene ija mmaiti chani kani? Maso akulu. Mkwezalamba wamaso akulu wayitanidwanso kuti akakhale nawonso kumeneko. Ife zowapusisa Amalawi ya, ife tili pano kuwauza Amalawi zoona zake zenizeni zimene zikuchitika pa ground. Ndi Amalawi, ndikufuna ndikuziwiseni kunena kuti Amphaso Sambo, Annabel Mtalimanja ayitanidwa kuti akakumane ndi president. Nkhani imene yangochitika kuti akapasane nzeru kuti pamene zatere muzipanga bwanji. Apresident, ndikufuna kukuwuzani, mukutaya nthawi yanu. Ife tili pamene popo, chizungu chake timati we are there for Malawians. Sitilola kuti Amalawi agwerenso mu nganjo ya moto kuti inunso mukalamuliro, ayi. Kuli bwino Atupere Muluzi alamulire Amalawi, kuli bwino Peter Mutharika alamulire Amalawi, kuli bwino Kabambe alamulire Amalawi, timve fungo lake, kuli bwino a Prophet Mbewe. Awatu ndi aprofeti, si mbusa. Musiyanise mbusa ndi prophet. Ali mbusa ndi wokuba, bola prophet. Ifeyo sitikufunanso mbusa. Tamuyesa mbusa, tamuona, ndipo taona kuti mazibusa ndofoyira, chifukwa ndi aja akumapita mutchalichi ndikumakalengeza azimayi amvano atavala zaukakowa. Azimayi amvano, azimayi amvano, afiti kwa basi. CCAP achuluka ndi afiti okhaokha. Alilo ndina mpingo wanji? Ndikufuna ndiutulukenso mpingo wa CCAP, wachuluka afiti okhaokha. Ukamaona pamaso ngati anthu enieni, akuti nonse muzavotera ndani? Tizavotera Chakwera. Ufiti ulipo, azimayi a CCAP. Ndipo Amalawi, kumene ayitanana anthu amenewa kuli majaji four. Mwa majaji four, mmodzi mwa iwo Simeon Ndesa, akuti akakonzekere zokuti awa agwidwa ndi izi, akakasegula mlandu kuti kodi akayankha za mtundu wanji? Mwagwidwa, mwagwidwa, ndipo simunati, mukhala mukugwidwabe, chifukwa system yanu yonse ife tinayitenga kale. You see how stupid you are? You think you are clever, but you are not clever. Apresidenti aitanisa amipingo, majaji, aNRB, aMEC kuti ati akakambirane. Muzikakambirana cha mwagwidwa, mwagwidwa. Amalawi, funso ndilonena kuti zinthu zimene zizi zikamachitika zimafunika zonoti azipani zotsutsa azidziwa kuti malo akuti pakugwiridwa ntchito yakuti, malo akuti paku